An mazarın sana otur. Basa çanya mar cangal rattım Cenab-ı Ali Akbar Aleyhisselatü Vesselam'ın roz-u aşura yemsatlar travu Cenab-ı Ali Akbar Aleyhisselatü Vesselam şükret çok खुदा फिर ज़ाहिर अली मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दी तुम यार शुक्र Cenab-ı Ali Akbar Aleyhisselatü Vesselam Yıl kodru dua zayn mazlumi Karbala İmam Hüseyin Şükretün çok Liman olad aşkram, magar halika İmam Hüseyin. Sakat
Yaş oğlan aç mazarı saldı. Günaydın suyu al. Sakın! Ağacın tavan payını cahil. Yağın karın potru İmam Hüseyin aleyhissalatu vesselam. Demsat Ali Akbar senin işgöcüda. Sadacıt Ali Akbar aleyhissalatu vesselam'ın payınız vardır. Ya Sadacıt'ın İmam Hüseyin'in potrudan o. Yeni Ali Akbar senin işgöcüda. İmam Hüseyin'in potrudan o. Yeni Ali Akbar senin işin. Hüseyin aleyhissalatu vesselam.
Karbala İmam Hüseyin Aleyhisselam var. Direkt tekrar mazlum Karbala İmam Hüseyin. Vadar karan puttur. Mazlum Karbala İmam Hüseyin şahıdır. Nazı şu Ahmet Cenab-ı Ali Akbar Aleyhisselam Başkanı Cigre Mübarek olsun. Başımızda tutar aynı zeliye akbar. Orası fotoğraf dağıtçıya. Orası bir aynı babı dağıtçı. Mगर em saat al Ali İmam Hüseyin'e sıkıştığa müşkil. Mगर Necati sorunlar roy. Bir aynı babı saçık müşkil. Kuşan mगर Ali Akbar'a çıktı o zaman. Sen kimi boş karma müşkil ağabey oturma İmam Hüseyin'e. Adar ne kaynıl olur açomam Ali Akbar'ım ya. क्या हाशिम आज़मी में करबला इमाम हुसैन क्या शुस्वना शान दस्तर वदान तसिमो
हुसैन अलैहिस्सलाम खुदाए सोल समत फरमान आमीन दावंदा आलिन शाह तो प्रभु साइड सत्य नसीब आमीन चिकुद्र मोल इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम या अल्लाह ईमान औलाद तिमन करो औलाद सालिह अता आमीन अल्लाह चिकर में खुदावंदा तिमरश्ता का सार बला आमीन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम या अल्लाह सारी करिए में मेरे चौधर मासूम ज़ियारत नसीब आमीन ज़ियारत कब्र पैगंबर करते नसीब खुदावंदा ये आलम के इमाम हुसैन खुदावंदा इमर सानी सोच खुदाया सारे बीमारन कर शिफाए आजिल अता खुदाया सारे बीमारन कर शिफाए कामिल अता खुदाया कर बीमार दार इंतबाह शफी चे इमाम हुसैन बीमार खुदाया मन सानी बीमारन कर शिफाए आजिल अता सानी रूहानी जिस्मानी दाजन कर पंज लुत्फ कर मुख दवा खुदाया शफी चे इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम तो वसलाम पाक परवरदिगार सानन गुनाहन कर गुजरान खुदाया सोन तौब कर कबूल शफी इमाम मोहम्मद बाकर अलैहिस्सलाम तो वसलाम सानन जवानन नसाम कर अलमुक बहार अता खुदावंदा शफी वसी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम तो वसलाम रहबर मौजम हजरत आयतुल्लाह सैयद अली खामनाई सैयद अली सिस्तानी व बाकी उलमाए दीन मुजतहिदीन थौक बासियत व सलामत आमीन कर मजीद तूल उम्र अता सारनी कर अमीरुल मोमिनीन सिनन 2000 सित माशूर सारनी कर इमाम हुसैन वदन वालन सित माशूर और दीगर सवाबुल फातिहा।